Como construír un xerminadoiro. Construímos a maceta cortando a botella pola metade. Introducimos auga. Algodón en tellas. As sementes comezan a crecer. As lentellas crecen moito e saen raíces. As plantas necesitan para vivir auga, sol e dióxido de carbono. O sol é importante pa facer a fotosíntesis.